Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista zanc khou bammei kaguay ta chaengthuan riulou e. Asei, ruhna padeih swmei ordinary tuang thaeknei tingmik khou Khrista tuang nchuzaenghmei, neihla zaenggaymei, diu gay mang gaymei nangniw khou nai kandiu twna chaengthuan riulou e. Asei ruina nangniw guay Gaychamv YouTube zaucrey liangmei sw khwan ni thei subscribe swlou, likes tiilou o, promote swlou o, kum khwan ni thei mi tuang gaychamv Ravguangc latkaeng tuang channel hei meic guayna ruina Ravguangc tuang kahym tidai ngammei channel sw khang nangniw guay ruina changkuamlou o twna zaenghuay pui tuang e. Subscribe swlou bammei kaguay ta daina thuanc ku e. Heikumna taw hei aniu guay gospel asei tuang gaychamv kingchamlou di khou. Nthanmei Matthew rui hymei theilana paloumei gaychamv. Matthew kabamv 11, karian 25 khou rui 30. Jisu rui Kapu ta thuanckumei. Mi ganv khou tei Jisu rui sa the, He Apu, tingkauh khatni kandih kaipouc, nang rui mi guay hei ningtingmei nunc khou nkamhlouna, ngana nunc khou ndauhloumei khang rui nang ta thuancku e. Nguay Apu, mi hei nang rui ningmei de. Kaguayna Apu rui akhou tiilou the. Pu tei hamhna ganv khatna sini Nac Mpouh ta thay mak ge, khatni Nac Mpouh tei rui kata ndauhlou khang kapahloumei nunc tei hamhna ganv khatna sini Pu ta tei thay mak ge. Taanv ranvna taanna khatni puan rinmei phungna lakmei thiu, nangniw akhou guang o, ai rui nangniw ta zaeng tinthaeklou puni. Atuang puat hei nangniw laathauna phungc o, kumna akhou rui ncham o. Kalam thu ai hei lung nzaenghmei e khatni lung niamhmei e. Kumna nangniw zaeng thaekmei laatow puni. Kalam thu ai rui nangniw ta tiiphungc nimei puat hei nchiu e khatni nthan e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Asei kaina guay thiu, asei hei Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu tei hei kakhou guang o, kakhou guangna zaeng thaek o, puarit phungna lakmei nunc thiu na salou e. Asei tuang palou reymei khou tei aniu guay ruina kinglou kan the. Muhzwng Zekaria ruina ravmun dinc kasuakmei khou aniu guay laatow e, samei kiu thu, Messiah guangmei hei aniu khang nchuzaenghmei tiilou khang, siamruai sw khang guang e twna dinclou e. Kamei hei guangdaihmei kumna, kangamdaina guang mak ge tiki, kuanniam khou tuangna, kadaha khou tuangna, niamh kamei tuang thiak khou, nchuzaenghmei phungc gangmei tuang thiak khou kamei hei guang the. Neihla o, neihla o, Zionmei nunc thiu, Jerusalemmei nunc thiu, zauclo, nangniw guang, guang pw the. Nchuzaenghmei guang, guang pw the. Siamruai swmei guang, maansei nunc ta zaeng tithaekloumei guang, guang pw the twna kamei ruina dinc ndauhlou kan e. Palou kaneimei khou tei aniu kinglou kan e. Samei kiu thu, aniu maansei kathuic khou hei meicpumc akhatni bumaengh kanei nai e. Hei kanei hei kaganv kathuic hei ada bam e, akhang bam e. Samei kiu thu, Bible khou sini aniu guay salou kan the. Bumaengh rui thu kahaw e tiki mpumc rui thu swan e. Bumaengh rui thu kahaw bam e tiki meicpumc rui thu ngam mak pu tu azuh nai e. Heikumhmei zaeng khou ruina aniu hei bumaengh rui kahawmei theilayna lung nina de twna Paul ruina aniu khou hei sa hei salou e. Meicpumc rui kahawmei theilayna talak ni nai e. Tiki bumaengh rui kahawmei tei ta ni thei aniu ringcsuangmei laatow puni sa e. Tiki meicpumc rui kahawmei tei ta ni thei aniu thei puni the. Aniu Khrista Poubauhmei ringcthau danmei tei kumna aniu ni bumaengh rui chwnmei khou taanv ti thei zaengnei khat ringcthau dat puni. Ravguangc rui chwnmei khou taanv khou, Bumaengh Nthanmei rui katiuloumei ta taanv khou, meicpumc rui kahawmei kaguay tei aniu guay chariak thayna, meic rana ta sinriap thayna, Bumaengh rui katiuloumei swmei lungc khou lung khang twna, Nthanmei Paul ruina Bumaengh Nthanmei khou ringhmei laatow khang meic guay ta kabai tuang e sei hei. Aniu rui phungc ngam lak nimei puat rit thu Ravguangc rui tiilou bam pla ge twna ning e. Aniu guay rui phungc bammei nritmei puat rit kaguay hei phungc ngam puni de twna Ravguangc rui aniu khang mphutlou tuang e. Asei tuang gaychamv khou aniu guay ruina nkinglou kan e. Poubauhmei Jisu Khrista ruina salou e, atuang puat hei nangniw latthauna phungc o, sa e. English biak thu rui sa tei, Take my yoke upon you and learn from me. Kumna akhou rui ncham o, kalam thu ai hei lung nzaengmei e, khatni lungniamhmei e. Kumna nangniw zaeng thaekmei bam laatow puni. Kalam thu ai rui nangniw ta tiiphungc nimei puat hei nchiu e khatni nthan e, salou e. English biak thu rui sa thei, mi tuang puat tei hei yoke sa e. Yoke samei kiu guay puat sa e. Ai katuang term tei thu mu dat ngam kan the. Lau tat makmei tingsaeng tina, aniu lau tatmei guay rui the. Guaychi kanei tei hei lau khuaymei ganv khou hei aniu guay ruina akum tuang thiak sw cho twmei thay e. Guay kanei tei hei aniu guay ruina lau tii khuay khang twmei ganv khou hei guay puat tei kasiam sui rilou e. Jewsmei tuang society khou ni yoke samei hei guay puat hei akumna kasiam sw ti the. Dat sui ri ri lana, ncham rap rap lana, hei tei guaychi kaneimei tei tat cham rap rapna lau khuay chui khang twna kasiamlou e. Jisu Khrista hei ni carpenter, thingtaanv taanvmei puliu zaeng khou rui guay puat kasiam hei e ni sa e. Pary swna Bible khou tu hylou mak khe. Ke, Jisu Khrista hei guay puat kasiam heimei e. Kum tina maansei nunc guay ruina katuang carpenter tuang, thingtaanv taanvmei tuang dukan khou hei kau gang lana guay puat tei kasiam sui tipi zaeng khou ruina katuang puat hei sit re twna sa e. Pary swna nra bam e. Guay puat hei thing de, thing rui kasiam tuang de. Guaychi kanei tei hei titan cham khang, taanv cham khang, ganv khat ruina kaguayna phungc nimei tei guay akhat ruina tiiphungc khamei tuang guay puat de. Kanei bou khou lou lana lau tii khuaymei tuang de. Heikum tipi zaeng khou ruina guaychi, lau lakloumei guaychi le, lau lak kathan thuailoumei guaychi kanei tei hei titan cham lana katuang puat rit tei lau lak heimei guaychi, experience naimei guaychi daihmei tei ruina karit gay thu phungc e, sa e. Laki lau lak than thuaymei guaychi tei ruina katuang puat rit tei phungc khana kumna kanei hei lau khuay luaina khuay chuyna khuay e sa e. Ganv khat tuang puat rit tei hei tii nthan kaimei tuang khou sa e. Kummei thu mi tuang guay puat khou ruina aniu guay ruina thaylou nimei, thay duan twmei khou thu ganv khat tuang puat rit tei tei tii nthanloumei khatni aniu guay rui partnership swmei ganv khou hei, tat chammei ganv khou hei ganv khat khang neihlamei phang e. Ganv khat khang tei hei control swna gaymei chaeng khou tat khang swlou e. Aniu guay tei hei neihlamei tuang, tii nthan thap thaumei tuang khou aniu khou tiilou e, rigunmei ni tiilou e. Kumna aniu guay khang ni pumtan tiilou e. Mei tuang guay puat khatni puat rit tei aniu guay ruina nzanpui ganv khou hei aniu khang charynmei tuang zauzian laa tow e twna meic guayna rui ni thay bam tuang the. Samei khou thu taw hei champa swna Jisu Khrista ruina sa tuang de. Kamei lungc bammei tuang society khou hei maansei nunc guay ruina pianmei tuang khatni ryanramei tuang lakmei tuang azu laa tow kan the. Tabui cho tiki Sadduceesmei nunc guay rui, Pharisimei nunc guay rui maansei nunc guay tei hei ray riu bam the. Kaniw guay ruina riakdanv kasiamh ruina maansei nunc guay tei tinei ryanramei tuang khou aniu guay hei thaylou the. Sam kiu thu Bible khou hylou nai. Matthew rui hymei kabamv 23 karian 4 khou kumna hylouna nai e. Kaniw hei rui puat ritmei bangc lana meic nunc bou khou tiipuatlou e. Tiki kaniw baanzung na rui sini mi tei kapuang khalou ni mak ge twna Jisu Khrista ruina riakdanv dinhmei nunc khou khatni Pharisimei nunc khou sa pat kan tuang e mi lat hei. Kaniw guay ruina law kummei tei riakdanv tei kasiam padiklouna samaipui nunc, ruhna nunc khatni lungcsi ryanramei nunc hei charynmei tuang ryanrana bammei ganv khou hei Poubauhmei Jisu Khrista na kaniw khang hei chuzaenghmei tuang khatni puat nthanmei tuang tiilou khang, guang o, guang o, akhou guang o twna khatni kamei ruina kaguay maansei guay ta hei kabai bam tuang e. Heikummei zaeng khou ruina Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu tei hei ni tingmei pum kabai bam e. Guang tho, guang tho. Nangniw guay atuang puat nthanmei ngang phung tho, nangniw ta nzaeng ti thaklou pun the twna kaw bammei tiki aniu guay thu pum ta kahaw bi zaeng khou rui, mei pum ta nzian bi zaeng khou ruina puat nthanmei phung nimei phaan nritmei phung ta tiam tiam tiam. Paap taanv khou kummei thei aniu guay tuang zauczang bammei khou, kama kagimei khou, kaihow tumei khou, ntha bou lamei tuang khou kumna taanv maan kamei tuang khou rana ta re. Kum ti bi zaeng khou rui Poubauhmei Jisu Khrista aniu khang hei nzianna kaw bam tuang the. Ai hei lungzaenghmei e, ai hei kuaklou thaymei e, ai nangniw ta kuakloumei Ravguangc e, guang tho. Atuang latkaeng rui khatni azanc azei rui nangniw ta tipialou puni, titung gulou puni, guang tho. Asei hei aniu maansei kaguayna ringhmei Ravguangc khou nai khou, nang tuang latkaeng tw ruina aniu panty khou tiipadiklou o. Nang tuang latkaeng tw ruina aniu chaengkang khou maibung swna tat khang nkhalou o. Aniu puatrit hei di ryanramei puatrit phungc bammei tei hei nang rui phungc khalou o. Poubauhmei le, nang thu lauziu gaeng suimeipu e, aniu panty tei hei gaenglou o. Kaganv kathuicna khou aniu ta zaylou o, na aniu kalum khou. Kumna kaganv kathuicna khou nkingna bammei kaguay khang thu Poubauhmei Ravguangc ruina kaganv kathuicna khou salou e, ana le, ana pu le, ana pui le, Jisu de, Jisu nang daeng khou bam e, twna aniu lungc khou katiu bam e. Ravguangc nai e, aniu taw ryanra bammei kaganv khou hei. Pary duina na ralouna ai mei tuang sermon hei thaklou kani the. Asei dau hei pandemic, coronavirus ruina meic kaguayna migrants guay, mei thei taw hei kakai, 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 kakai zuan ngam bammei ganv khou hei ganv khatpu gaanvlauna hei kakaina ta pangna karam tang khang twna neih hei di swmei ganv khou, tarimei ganv khou, ndauhmei ganv khou, nam akhat khou akhat, nam khat khou khat tat bam khou ni twna sa e. Kumna nam khat khou taruan patpui ganv khou hei ganv khat rui thay ni tu e, ei nang ganv khat ta pangna ta bammei hei ryanra makna cho? Kamei ni kaphay khou tat nuh di cho? Sa kani tu e. Kumna meipu tw ruina daw e, ai ryanra mak ge. Tabui cho tiki ai pang bammei hei akaina kamei ta thay sw ri makmei de. Kummei zaeng khou ruina ai neihlana katei hei akai tang khang puan ta bam tuang de twna sa e. Nziandiangmei guay thiu, aniu puatrit kaguay hei nzianna, machunna, rigunna phungc ti thei, Ravguangc zanc khou ruina aniu kaganv kathuicna khou neihlamei laatow puni de. Zaeng neih khat thu Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu tuang puatrit ta hei kapuanglouna kamei ruina phungc khalou bam tuang de twmei tei aniu guay thay pat pui ganv khou neihla zaeng gaymei tei, padikmei tei, suaihiam zauzian gaymei tei laatow puni the. Kinglou bammei kaguay khou Ringhpouc tuang zauzian padikna naimei sw diu tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.